Дорооболорун күндү көрөөччүлэр! Эһиги дойдум дьоно биэриини көрөҕүт. Бүгүҥҥү биэриигэ Ньурба улууһугар сүөһү эбии аһылыгын бэлэмнээһиҥҥэ туорахтаах хомуйууга үлэ хайдах ыытылларын көрдөрүөхпүт. Бу биһиги кэлэн турар сирбит Ньурбатааҕы кормовой компания бааһыната. Манна барыта улууһа хааччыйар 300 гаа сиргэ эбиэс ыһыллан турар. Оттон күн-дьыл этэҥҥэ турдаҕына, бу эбиэһи 250 тахса тоннаны хомуйарга былаанныыллар. Ньурба улууһугар бу ааспыт сайын улахан ардаҕа суох түүнүн сөрүүн буолан, үлэһит дьоҥҥо табыгастаах күн-дьыл туран биэрдэ. От да, бурдук да үүнүүтэ куһаҕана суох. Бүгүҥҥү күҥҥэ 95 бырыһыаҥҥа тахсан оппутун оттоон олоробут. Уопсай былааммыт 29-тан ордор буоллаҕына, 29 тыһыынча тоннаттан ордор буоллаҕына, билигин 25 тыһыынчаны хомуйан олоробут. Оройуон үрдүнэн оттон мобильнай биригээдэлэр 15 мобильнай биригээдэ үлэлии сылдьар. Бу балар ыраах сиргэ баран оттуу сылдьаллар. Бу балар киирдэхтэринэ эмиэ тыһыынчаттан ордук былааннаах үлэлии тахсыбыттара. Балар киирдэхтэринэ ыыппыраларбыт эмиэ туохтан тэҥнэһэн биэриэхтэрэ. Так от чааһыгар тиийдик. Ото уонна быйыл атырдьах ыйа үчүгэйдик туран биэрэн хаачыстыбалаах оту от эмиэ хаачыстыбалаах от от бэлэмнэннэ диэхпин диэхпин сөп. То уонна быйылгы бу халлааммыт эмиэ погодабыт көмөлөһөн диэххэ дуу ыһыыларбыт үүнүүлэрэ үчүгэй. Бу бүгүҥҥү күҥҥэ эбиэс туорахтаах хомуйуута бара турар. Үүнүүтэ үчүгэй. Билигин оттон туох да диэн быһа, быһа холоон бачча тоннун этэр диэн сыыһа халлаама хайдах туран биэрэринэн этэҥҥэ туран биэрдэн оттон кыратык күһүс биһэн тоннаттан тоннан ылыахпыт диэн былааннанабыт. Кормопроизводство программата киирсэммит утары үбүлээһиҥҥэ софинансирование быһыытынан уопсайа 16 миллион Һуумма туһанылынна. Бу манна техника техника ылыытыгар уонна күрүө тутуутугар, күрүө ремонугар бу уонна хаччы көрүллэн быйыл 10 километр күрүө ремонугар көрдүбүт. Инньэ күрүөлэрбитин урукку тутуу тутуу күрүөлэрбитин ремоннаатыбыт 10 километры уонна 7 километр хаҥа күрүө тутулунна. Уонна бу туорахтаах культурабытын хомуйарбытыгар биһи түгэнин туһанан служба земледелия тэрилтэҕэ чуолаан Афанасий Михайловичка барҕа махталбытын тиэрдиэхпитин баҕарабыт. Кини кыра биэһэн гектардаах бааһынаҕа үлэлэтэбин диэн улахан Нава комбайн, бурдук хомуйар комбайн ылан аҕалан туора турбакка бу Ньурба оройуона туорахтаах культураны хомуйарыгар көрдөһүүбүтүгэр утары баран комбайнын ылассан бу комбайн биһиэхэ Ньурбаҕа элбэх үлэни үлэлиир. Оннуттан биһиги эн хаһан хомуйан бүтэҕин диэн кэтэсиһии эрэ буолар буолла. Хаҥа комбайн аата хаҥа комбайн. Инньэ гынан били үлэтин өссө көрдөрүө турдаҕа диэн эрэнэбит. Кэккэ биэс сыл устата Ньурбатааҕы кормовой хампаанньа тэриллэн, эбиэс элбэх сыллаах от үүнүүтэ сыллата тупсан иһэр. Быйыл да тэрилтэ эбиэс хомуйуутугар кэмигэр киирбит. Векта Нова диэн улахан комбайны кытта тиэйэргэ биир Беларусь трактор үлэлии сылдьар. Быйылгы былааммыт 318 гектарга ыһыы буолбута. Онкабыттан билигин 30 бырыһыанын хомуйан хаалаатыбыт. Комбайнбыт иллэрээ күн киирбитэ. Билигин где-то чордон тонна ыраастаныыга барбыта. Быйыл биһиэхэ АГАТУлары кытта сотрудничествобыт да биэс студент кэлбитэ. Биэс иккис курс уолаттара, студеннара агроинженердэр буолаллар. Билигин кэлэн бурдук ырастыйдылар, склад күөдүйдүлэр. Овус 25 диэн бурдук ырастыр бар, нараата үлэҕэ турар. Онно ПТО-ҕа бетонированнай сиргэ онно ырастыйдылар. Онно хранение түмү үлэҕэ буолар. Комбайн ити Вектор Нова диэн сылдьар уонна биир трактор транспортировкаҕа. Ото успейдыыр буолан биир техника сүүрэ сылдьар. 2022 сылтан Ньурбатааҕы сүөһү аһын бэлэмниир хампаанньа АГАТУ-лары кытары сөбүлэҥ түһэрсэн үлэлэһэр. Бу иитинэн быйыл биир ый болдьохтоох биэс устудьуон практика ааһа сылдьаллар. Бэс буолан кэлбиппит группабыттан. Онно үлэбиттэн онно бараммыт туох кэлэ трактор. Аны раз-раз куллуубут. Онно куллаан бараммыт манна кэлэн саһалыыбыт бускалаакка. Дьиэ курдук. Бастакы күн бүтүө 175 этэ. Онтон иккис күн бүтүө 90 хас эрэ. Онно бу билигин примерно хас эрэ. Ото уопсайа төрдөн да бэһин да тонна буолуохтаах. Анараатах баһааннаах бэйэн 500 тонна бар дииллэр. Биһиги анаабыт трактор ремонт диэн кэлбиппит анааппыт. Ону баара атын эбит. Онно бу лежит. Онно күллээх жатаам мабассыгым буолар. Онно бу хата намааны дьаппаап. Үчүгэй киһи кыайар. Тыа хаһаайыстыбатын уонна ас-үөл бэлиитикэтин министиэристибэтин сири мелиорациялааһыҥҥа уонна тыа хаһаайыстыбатын уунан хааччыйыыга салалтата сэттэ филиаллааҕыттан биирдэстэрэ Ньурбаҕа баар. Ньурбатааҕы филиалга олоҕуран пилотнай бырайыак быһыытынан быйылгыттан сүрүн үлэлэрин сэргэ сүөһү аһылыгын оҥорон таһаарыыга ылсыбыттар. Быйылгыттан сүүрээннэрбитинэн диэн буолаллар быйыл кукуруза, подсолнух, сорго суданская ыспыппыт. Ону таһынан туораахтаах культурабытыгар пшеница уонгааҕа ыһан боруобалаан көрбүппүт. Бу пшеница хэбиэскэ хаҕыттан бу Ньурба иһигэр хаһан даҕаны Ньурба бааһынатыгар түһэ илик этэ. Бу быйыл биһи түһэрэммит уонгааҕыны боруобаҕа ыһаммыт үчүгэй үүнүүнү ыллыбыт. Бу пшеницабыт ким Хака иһигэр үүммүт пшеница служба земледелия үүннэрбит сортовой учаастагар үүннэрбит пшеницатын Туймаада суордун ыһаммыт биһиэхэ Ньурба иһигэр эмиэ хэлиэһинэй ситиэн сөбөбүт диэн дакаастанныбыт. Инньэ гынан бу хиэмэбитин биһиги ыраастаан бараммыт комбикормовоза уоппутугар туһаныахпыт мөлтөх оҕуһун үчүгэйин буоллаҕына эһиил ыһарбытыгар хиэмэ гынан туһанарга былааннанабыт. Онтон туохха эмиэ кормопроизводство программатынан хүмэһиннээҕи аһылыгы хомуйарга Дон комбайн ылыллыбыта. Бу комбайн эмиэ бастаан күндээдээх хомуйда. Уонна билигин ол билигин аны мелиорация управлениетыгар Алексей Борисович таҕыланнар кыталыктаах бааһынатыгар ол билигин подсолнух кукуруза хомууругар туһанан үлэлии сылдьаллар. Ньурбатааҕы мелиорация тэрилтэтэ сүөһү аһылыгар аналлаах культураны кыталыктаах бааһынатыгар эбиэһи, подсолнечнигы, кукурузаны уонна судаан отун, маны сэргэ баҕалаах бааһынатыгар эбиэһи ыспыт. Ол кыталыктаахха манна ити Суданскай от диэни уоһэттэгааҕа олордубуппут Уонна бу билигин бу эбиэс ыһыллан турар. Эбиэс бүөһүн түөрт бүөһүн түөрт гааҕа ыһыллан турар манна барыта. Онну кытары бу эбиэһи кытары араап сүүннэн турар. Уонна туоҕу кукурузалаах туох эмиэ бүөһүн түөрт гааҕа ыһыллыбыта. Бу курдук туох подсолнух маннык күүскэ үүннэ дии санаабатаҕым. Манна подсолнух үүннэ, Ньурба дьоно бары хааскаланнылар быһыылаах. Уонна бу кукурузабыт эмиэ син үүнэ сатаата. Суданскай оппут айылҕабыт быйыл сайыммыт сөрүүн буолан тэппэтэ. Атаакта хааһына таххыбыта, үүнүүтэ үчүгэй этэ, аан маҥнайгы таххааһына. Атаак уонна хайаабата. Онтон бу билигин бу эбиэспитин отой хойут ыспыппыт. От ыйыгар туоҕунан зеленканан хомуйуохпут диэн онтукпут эмиэ бу бириэмэтигэр ардах түспэххэ улаханнык тэппэххэ хаалла. Хомуур үлэтэ тохтоло суох бара турар. Күөх маассаны сүлэҕэ баар сиилэс дьааматыгар тиэйэллэр. Оттон сиилэс хаачыстыбатын, влажноһын көрө-истэ уонна сүөһү эбии аһын бэлэмнээһиҥҥэ научнай өттүнэн чинчийэр уонна көмө оҥорор сыаллаах Дьокуускайдааҕы тыа хаһаайыстыбатын научнай чинчийэр институтун учуонайдара кэлэн үлэлииллэр. Онтон хааскыттан элбэх үлэ барбыта. Онун таһынан буланатын уопсай календарь былаан туруораммыт биһи ыһыыны буолана бэс ыйын иккис декадатыгар саҕалаабыппыт. Ол оннук курдук ото бу Ньурбаҕа урут былыр ото биһиэхэ хэбискэ саҕана ыһыллыбыт буоллаҕына бу билиҥҥи кэнники кэмҥэ ыһыллыбатах ити подсолнечнигы, кукурузаны, Сорго-Суданскай гибрид диэн саха иһигэр эмиэ саҥа кэлэ сылдьар оту, уоннатын эбиэс, уонна бобовой культуралартан вика ыстыбыт. Наука үлэһиттэрэ учуонайдар буолар быһыытынан биһиги буланатын аан бастаан бу хардылар хайдах оҥоһуллуохтаахтарын диэнтэн саҕалааммыт отун бэйэбит потребность ааҕан таһааран төһө гектар буолуохтааҕын, төһө ынахха төһө кини үүт элбэх үүт ыамыгар иҥэмтэлээх астары үүннэрэн, кини эбии аҥардас сокуонутунан эрэ турбакка, эбии аһылык киллэрэн силос, сенаж оҥорооһуҥҥа диэн үлэлэһэбит. А так биһи бэйэбит наукаҕа тирэҕирэн тураммыт кини бу мээрэйдиибит диэн влажнаһын, кини булан сиилэс бэйэтэ влажностаах буолуохтаах, олох инчэҕэй буолбакка кини влажнаһа 65% буолуохтаах, ол онтукатынан биһи тутуһаатыыбыт, технологиятын тутуһаатыыбыт, холобура кинилэр бу ДТ 75 тыраахтарынан тэпсэллэр, үчүгдүк тэпсэннэр оттон үчүгэй били салгына суох буолуохтаах буолла. Сиилэскэ урут тууһу кутан бу күөрэй буоллахтарына билигин биологическай препараттары туттар буолбуттар. Бу сүөһү куртаҕар туус курдук дьайбат уонна сиилэс хаачыстыбатын тупсарар эбит. Сиилэскэ буоллаҕына уопсайынан урут тууһун тууһу куталлар этэ һэп. Онно туус кутуллар буолан уопсайынан хаһаайыстыбалар элбэх. То биһи опыппытыттан иһиттэхпитинэ сүөһү үөһүгэр киирэр туус. Ол иһин кэнники бириэмэҕэ буолан сиилэһи сытыйбатын диэн, оннуттан үчүгэй хаачыстыбалаах буоллун диэннэр биологическай препараттары тутталлар. Ол онтон биирдэстэрэ буолан бу Россельхознадзор, биһи республика үккэнэ Агнеса Степановнаах бу мелиорацияларга МВ-таны туттун диэннэр бэйэлэрэ сүбэлээн амалааннар микробиологическай препарат аҕалларан тураллар Приморьеттан. Ол ону улана бу сиилэскэ кинилэр буоллаҕына раствор бэйэтэ уоннаах кэлэр булла дии ол ону бэйэн уже көрөҥүн, холобура, биир тоннатыгар төһө барарын диэн бэйэтэ туохтаах способ применениелаах условиялаах, ол онтукатыгар бу киллэрэн биэрэбит. Бу препарат кинини именно брожение барарыгар ити билигин итийиэ диэн дэлби тыраахтар сирин кэннэ итийбитинин кэннэ брожение барарыгар кини көмөлөһөр именно үчүгэй ынахха ынах сиэтэҕинэ кинини куртаҕар кишечнигэр үчүгэй тугу оҥорор иҥэмтэлээх булар. Та саахардыыр игин итинник элбэх туга дьайыыта. Бу курдук тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтэ уонна сири мелиорациялааһыҥҥа уонна тыа хаһаайыстыбатын уунан хааччыйыыга салалтата быйыл ыыппыт пилотнай бырайыага Ньурба улууһугар олоххо киирдэ. Бу кормовой центрбытыгар монокорм диэн оҥорор былааннаахпыт. Бу манна эмиэ хас да компоненнаах үмэһиннээх аһылык сиилэс угаммыт бу сиилэһи кукуруза буоллун, эбиэс буоллун, корнеплодтар корнеплод корнеплод үүннэрэммит монокорм үчүгэй хаачыстыбалаах аһылык оҥороммут сүөһүбүтүттэн элбэх үүт ыларга былаан ыалаһааччы туруорунабыт.